Bubagra ayo rukun. Bubagra ayo rukun. Bubagra ayo Bubagra. Bubagra. Belai hambai dulu. Ini orang je 17 nong pegozla kontitin shua je Ishan Thakur kami Mohanpur edisi village ni jengko jagawa agi salkolok maromoi kubun party khlai tongmane বিশেষ kai IPFT BJP CPM khlai tongmani borok haina hai Maharajani Bubagarani je thanchani abono naharai je thanchani mariwa borok tini bongni je party khlai tongmani abono yakari phakya aro totally chingmankha 150 family ni je 411 voter borok sungmai baksa tini participate khaya boni bagai angorani je o kontitin sini je ang khoroksa je oron candidate ingai borok no khabai khuboi yasago borok ni je naima one sukma buskang thinang ni jeta chini Bubagrani logi sangai borok bini projangai bini যথেষ্ট borok samong khainai borok phaiman bagai borok no khabai khuboi yasago